Ai Taata ninkusiima, ori Ruhanga ow'amaani, ori Ruhanga ow'embabazi, ori Ruhanga anyakuganyira, oine amaani, oine embabazi, oine engonzi. Ibara lyawe lihebwe ekitiinisa omu nsi n'omu iguru n'omu biikaro ebindi byona ebi wahangire. Mukama ekiro kyati ndesere omubiri gwange omu maiso gawe ninsaba amaani ag'esagama ya Yesu Garubata omu mubiri gwange kuruga ha mutwe gwange kugarukira hansi y'ebigere byange, Mukama. Leka amaani ag'esagama ya Yesu gaihe omu mubiri gwange buli kintu kyona ekyabyairwemu omunyanzigwa ekitasemeriire kubamu. Ninsaba esagama ya Yesu eyogye esagama yange, eyogyemu buli kyasobere kyona kuruga ha kuzaarwa kwange, eyogyemu buli kyasobere kyona okuruga mu bwijukuraine bwange, Eyogyemu buli kyasobere kyona, Mukama, kuraba omu bintu ebi nayekoliire, ebibi ebi nayekoliire. Ai Taata, ekiro kyati ninsaba esagama ya Yesu egi enyogyeho eby'okusiisa byange byona. Nganyira, Mukama w'abakama, nambere ndubatiire mu mihanda eyetasemeriire, naleterwa kwiraguzibwa omu sagama yange, naleterwa kurwara omu sagama yange. Ai Yesu, ekiro kyati ninsaba Amaani ag'esagama yaawe leka garubate, leka galeete okucungurwa omu bwomeezi bwange, omu mubiri gwange. Leka esagama yange eyogyebwe esagama ya Yesu. Leka esagama yange eyogyebwe esagama ya Yesu. Ai Taata, ninsaba buli kicweka ky'omubiri gwange, kuruga ha mutwe gwange kugarukira ha bigere byange, ai Taata, leka ebicweka by'omubiri gwange byona byogebwe esagama ya Yesu. Ai Yesu, ninsaba esagama yaawe. Esagama ey'amaani, esagama enyakusumurra, esagama enyakwogya, esagama enyakucungura, esagama enyakukiza, esagama enyakwimukya, leka eyogye omubiri gwange ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Omubiri gwange ninguleeta mu maiso gaawe Mukama w'abakama, ninsaba ogwogye. Omubiri gwange ninguleeta omu mikono yaawe ekiro kyati Mukama w'abakama, ninsaba ogwogye, ninsaba ogwogye. Yogya omubiri gwange ai Yesu, gwogye n'esagama yaawe. Ebicweka byona eby'omu mubiri gwange, Mukama, leka byogebwe esagama. Obu haraaba harumu ekintu kyona ekitasemeriire kubamu, ekirandwaza, rundi ekiranyiha omu bwomeezi bunu ebiro byange bitakahikire, leka esagama ya Yesu ekiihemu ekiro kyati. Leka esagama ya Yesu ekyogyemu ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ebiteekerezo byange nimbireeta hansi y'esagama ya Yesu. Ninsaba ntekereze eby'iguru. Ninsaba ntekereze ebya Yesu. Ninsaba ntekereze ekigambo kya Ruhanga. Nikyo ncumitirizeeho nyamusana n'ekiro. Taata ninkusiima habwokuba ebitekerezo byange byogiibwe esagama ya Yesu. Ebigambo byange nimbireeta hansi y'esagama ya Yesu. Ninsaba mbaze nka Kristo. Ninsaba ndagule ekigambo kya Ruhanga. Ninsaba mbaze ebintu ebiraha abantu obwomeezi. Ai Taata ebigambo byange nimbireeta hansi y'esagama ya Yesu. Ninsaba esagama Yesu enyogye eyogye akanwa kange, ebintu byona ebirarugamu, ebigambo ebirarugamu, leka bihe abantu obwomeezi, leka bihe abantu omugisa, leka bigambe embabazi hali abantu abangamba nabo omu ibara lya Yesu. Taata ekiro kyati, ebikorwa byange nimbireta hansi y'esagama ya Yesu. Obu haraaba haroho ekintu kyona eki nakozere Mukama, mukumanya n'okutamanya, ekindetiire kusibwa Sitaani, ekindetiire okugaruka enyuma omu mwoyo, ekindetiire ku, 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 ebintu byona ebi nkukora kufa. Taata, ekiro kyati ninsaba, ebikorwa byange byogebwe esagama ya Yesu, eby'enyuma n'eby'omu maiso, nimbiteeka hansi y'esagama ya Yesu. Ninsaba onganyire ebikorwa ebibi, ninsaba onyogye n'esagama yawe ekiro kyati kandi onfoole w'obugabe. Ninkusiima ai Taata habw'esagama ya Yesu. Ebi obwomeezi bwange nimbisereka mu sagama ya Yesu. Omunyanzigwa tiyandoreho. Omunyanzigwa tiyaroleho ab'eka y'owaitu habwokuba tweserekere hansi y'esagama ya Yesu. Eriiso ery'omunyanzigwa eri abaire nakozesa kutulinguliriza, ekiro kyati esagama ya Yesu neriita. Ekiro kyati esagama ya Yesu neriita. Eriiso ery'omunyanzigwa abaire nakozesa kulinguliriza sente zange nukwo azirumbe, ekiro kyati esagama ya Yesu eriiso eri neriita. Eriiso ery'omunyanzigwa abaire naakozesa kulinguliriza ab'eka y'owaitu nukwo abalemese, ekiro kyati esagama ya Yesu eriiso eri neeriita, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Ninkusiima Mukama habw'obusinguzi. Ninkusiima habw'amaani agali mu sagama ya Yesu. Ibara lyawe linyumizibwe habwokuba onsumurwire ekiro kyati, kandi ndi w'obugabe nsingwire, okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.